Alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. 15 lira. 2 tane alalım bence. Oğlum o karpuzun tanesi 15 lira değil. Kilosu 15 lira. Ha? Nasıl yani? Yani diyelim ki aldığımız karpuz 10 kilo çıktı. 15 çarpı 10 eşittir 150 lira. Bir de sen 2 tane almak istiyorsun. Eder sana 300 lira. Yuh! Alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. 15 lira. 2 tane alalım bence. Oğlum o karpuzun tanesi 15 lira değil. Kilosu 15 lira. Ha? Nasıl yani? Yani diyelim ki aldığımız karpuz 10 kilo çıktı. 15 çarpı 10 eşittir 150 lira. Bir de sen 2 tane almak istiyorsun. Eder sana 300 lira. Yuh! Alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. 15 lira. 2 tane alalım bence. Oğlum o karpuzun tanesi 15 lira değil. Kilosu 15 lira. Ha? Nasıl yani? Yani diyelim ki aldığımız karpuz 10 kilo çıktı. 15 çarpı 10 eşittir 150 lira. Bir de sen 2 tane almak istiyorsun. Eder sana 300 lira. Yuh! Alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. 15 lira. 2 tane alalım bence. Oğlum o karpuzun tanesi 15 lira değil. Kilosu 15 lira. Ha? Nasıl yani? Yani diyelim ki aldığımız karpuz 10 kilo çıktı. 15 çarpı 10 eşittir 150 lira. Bir de sen 2 tane almak istiyorsun. Eder sana 300 lira. Yuh! Alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. 15 lira. 2 tane alalım bence. Oğlum o karpuzun tanesi 15 lira değil. Kilosu 15 lira. Ha? Nasıl yani? Yani diyelim ki aldığımız karpuz 10 kilo çıktı. 15 çarpı 10 eşittir 150 lira. Bir de sen 2 tane almak istiyorsun. Eder sana 300 lira. Yuh! Alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. 15 lira. 2 tane alalım bence. Oğlum o karpuzun tanesi 15 lira değil. Kilosu 15 lira. Ha? Nasıl yani? Yani diyelim ki aldığımız karpuz 10 kilo çıktı. 15 çarpı 10 eşittir 150 lira. Bir de sen 2 tane almak istiyorsun. Eder sana 300 lira. Yuh! Alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. 15 lira. 2 tane alalım bence. Oğlum o karpuzun tanesi 15 lira değil. Kilosu 15 lira. Ha? Nasıl yani? Yani diyelim ki aldığımız karpuz 10 kilo çıktı. 15 çarpı 10 eşittir 150 lira. Bir de sen 2 tane almak istiyorsun. Eder sana 300 lira. Yuh! Alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. 15 lira. 2 tane alalım bence. Oğlum o karpuzun tanesi 15 lira değil. Kilosu 15 lira. Ha? Nasıl yani? Yani diyelim ki aldığımız karpuz 10 kilo çıktı. 15 çarpı 10 eşittir 150 lira. Bir de sen 2 tane almak istiyorsun. Eder sana 300 lira. Yuh! Huy! Ardüştüğün asrede. Nusu içkamlanati nesedip. Aralillezü yüritişe. No raşemo. Eskiştörüşmo zuprak zımıdlaş niley dinay. Enayisın. Ha. Arılçemo soliş. Fidarılçemo senahtını zuprak olmalı. Ejneb mılalay nastik. Arılçemu. Şumzucu kuşun mehkap. Mılal. Oy! Ardüştüğün asrede. Nusu içkamlanati nesedip. Aralillezü yüritişe. No raşemo. Eskiştörüşmo zuprak zımıdlaş niley dinay. Enayisın. Ha. Arılçemo soliş. Fidarılçemo senahtını zuprak olmalı. Ejneb mılalay nastik. Arılçemo. Şumzucu kuşun mehkap. Mılal. Alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. 15 lira. 2 tane alalım bence. Oğlum o karpuzun tanesi 15 lira değil. Kilosu 15 lira. Ha? Nasıl yani? Yani diyelim ki aldığımız karpuz 10 kilo çıktı. 15 çarpı 10 eşittir 150 lira. Bir de sen 2 tane almak istiyorsun. Eder sana 300 lira. Yuh! Alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. 15 lira. 2 tane alalım bence. Oğlum o karpuzun tanesi 15 lira değil. Kilosu 15 lira. Ha? Nasıl yani? Yani diyelim ki aldığımız karpuz 10 kilo çıktı. 15 çarpı 10 eşittir 150 lira. Bir de sen 2 tane almak istiyorsun. Eder sana 300 lira. Yuh! Alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. 15 lira. 2 tane alalım bence. Oğlum o karpuzun tanesi 15 lira değil. Kilosu 15 lira. Ha? Nasıl yani? Yani diyelim ki aldığımız karpuz 10 kilo çıktı. 15 çarpı
eşittir 150 lira. Bir de sen 2 tane almak istiyorsun. Eder sana 300 lira. Yuh! Alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. 15 lira. 2 tane alalım bence. Oğlum o karpuzun tanesi 15 lira değil. Kilosu 15 lira. Ha? Nasıl yani? Yani diyelim ki aldığımız karpuz 10 kilo çıktı. 15 çarpı 10 eşittir 150 lira. Bir de sen 2 tane almak istiyorsun. Eder sana 300 lira. Yuh! Alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. 15 lira. 2 tane alalım bence. Oğlum o karpuzun tanesi 15 lira değil. Kilosu 15 lira. Ha? Nasıl yani? Yani diyelim ki aldığımız karpuz 10 kilo çıktı. 15 çarpı 10 eşittir 150 lira. Bir de sen 2 tane almak istiyorsun. Eder sana 300 lira. Yuh! Alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. 15 lira. 2 tane alalım bence. Oğlum o karpuzun tanesi 15 lira değil. Kilosu 15 lira. Ha? Nasıl yani? Yani diyelim ki aldığımız karpuz 10 kilo çıktı. 15 çarpı 10 eşittir 150 lira. Bir de sen 2 tane almak istiyorsun. Eder sana 300 lira. Yuh! Alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. 15 lira. 2 tane alalım bence. Oğlum o karpuzun tanesi 15 lira değil. Kilosu 15 lira. Ha? Nasıl yani? Yani diyelim ki aldığımız karpuz 10 kilo çıktı. 15 çarpı 10 eşittir 150 lira. Bir de sen 2 tane almak istiyorsun. Eder sana 300 lira. Yuh! Alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. 15 lira. 2 tane alalım bence. Oğlum o karpuzun tanesi 15 lira değil. Kilosu 15 lira. Ha, nasıl yani? Yani diyelim ki aldığımız karpuz 10 kilo çıktı. 15 çarpı 10 eşittir 150 lira. Bir de sen 2 tane almak istiyorsun. Eder sana 300 lira. Yuh! Alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. 15 lira. 2 tane alalım bence. Oğlum o karpuzun tanesi 15 lira değil. Kilosu 15 lira. Ha? Nasıl yani? Yani diyelim ki aldığımız karpuz 10 kilo çıktı. 15 çarpı 10 eşittir 150 lira. Bir de sen 2 tane almak istiyorsun. Eder sana 300 lira. Yuh!